Odoleske me, o Pavle, sium zatvorniko e Hrista Isuseskoro, baši tumenge e narodonge so na sien Evreja. Sigurno šungjen baši zadača koja mange tani dendi taro Devel. Baši oleskiri blagodat te propovedinav la tumenge, so na sien Evreja. Deka o Devel otkringja hem vakergja mange i tajna, sar so poangle ko kratko pišingjum tumenge. Čitibaja othar šaj te haljoven so isi man ki godi so mangava te vakerav baši i tajna e Hristoskiri, koja so ko javera pokolenija na sine lenge phendi e manušikane čhavenge. Sar so akana preku o Duho tani otkrimi oleskere sveta apostolenge hem prorokonge. I tajna ikerela pe ko odova deka okola so nae Evreja ule naslednikja e Evreencar. Pripadinena isto teloske, hem deka učestvinena ko vetuvajne kova o Devel ispolningja le ko Hristos Isus preku evangelie. Baši kaske ulum služiteli sprema o dari tari e Devleskiri blagodat, koja tani mange dendi sprema tari oleskiri sila so deluinela. Mange, o najtikno taro sa o sveta, dendi tani mange akaja blagodat, te vakerav e narodonge baši e Hristoskoro barvalipa kozom i tano baro, so nae le krajo. Našti te opišinel pe. Em sarinenge te rasvetlinav soj e Devleskoro plani, kova tari večnost sine tajna garavdi ko Devel, o Sozdateli baši o sa. Za da te otkrinel pe e Devleskiri mudrost, so isi la but strane, akana preku i crkva, baši o načalstvija hem o vlastija ko nebesna thana. Sprema pli večno namera koja kergja la ko Hristos Isus amaro Gospodari. Ki kaste isi amen sigurnost, bizo dar te ava ko Devel. Pherde doverbaja preku i vera ki leste. Odoleske molinava tumen, te na čhingjoven hem te na našaven tumari nada baši mle nevole, so arakhle man baši tumenge. Ola i tumari slava. Baši odova perava ko kočaka anglo o Dat amare Gospodareskoro Isus Hristos, kastar sekova rodo ko nebesija hem ki phuv dobinela anav. Te del tumen sprema o barvalipa tari pli slava. Te zorakerel tumen andraldan ki tumende e silaja preku oleskoro Duho. Da preku i vera te živinel o Hristos ko tumare srcija. Te oven vkorenime hem temelime ko mangipe. Za da te šaj te svatinen sa e svetienca soj tano širina hem dužina, hem učiba hem hor. Hem te pendžaren e Hristoskoro mangipa, kova nakhjavela o džandipa. Za da te phergjoven tumen celosno e Devleske ki polnota. A okoleske, koj ple silaja, so deluinela ki amende, šaj te kerel but poviše upreder o sa so amen molinaja ili mislinaja. Oleske neka i tano slava ki crkva hem ko Hristos Isus, ko sa o pokolenija, taro vekja ko vekja. Amin.